Timocuase. Se. Ei. Chicuase. Chicuase. Ya, gacho. Ya, gacho. Chicuase, chicome. Chicueli. Chicnahui. Matlactli. Matlactli huan se. Matlactli huan ome. Matlactli huan eyi. Caxtoli. Caxtoli huan se. Caxtoli huan ome. Caxtoli huan eyi. ¿Qué es? Sempoalli, Sempoalli, Sempoalli huan se. Sempoalli huan nahui. ¿Cuál era? Ah, Sempoalli huan Macuili. Macuili. Sí, pero como que no. Come Xochitl. Sí, come Xochitl. ¿Verdad? Me toca bien este. Vienen totibatzitzi tlen atl, huan nopa tlen la huetzi. Axkan tineltoka. Axkan pampa yuna titlaneltoka. No, no, no. Tanapantia. Náhuatl. Melahuac, tanto cuanto tipolose totlahtol, cuando te si perdemos nuestro idioma, nuestra lengua, ya vamos a. Hay una que te quixtise no se tlahtoli, pampináhuatl. ¿Qué? ¿Qué te pinahua? A mi mamá, güey. Juanquino, avance. ¿Quién se shimo? Ximonacasquetetzaca, ¿verdad? ¿Quién se ximonacasquetetzaca? ¿Verdad? Yana. Tatilia mutatim panpater mase nochipa xiuitmutatikeh mase lowia kitemotoa pakuili pampakasquitzinkuitlapi campenas kalkia ipanpater mas mokipantilia ikokoa ixnopa itzinkuitlapi porque pampas mas mokita pa Ikanopa